Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda C++ dilinde göstericiler konusundan bahsedeceğim. Aslında veri yapıları açısından özellikle C++'da anlatılacak veri yapıları açısından pointerların yani göstericilerin oldukça önemi var. Bundan sonraki gelecek listedir, ağaçtır, yağıttır, kuyruktur. Bunların aslında çok iyi, daha iyi anlaşılabilmesi için çünkü bellekteki organizasyonundan bahsediyoruz. Dolayısıyla çok sık gösterici işlemleri olacağı için gösterici konusu mutlaka çok iyi anlaşılması gerekiyor. O zaman bir örnekle başlayalım. Biz aslında göstericilerden neyi kastetmek istiyoruz? Gösterici tanımlamak ne demek? Normalde bir değişken tanımladığınız zaman mesela burada a değişkeni ve 100 değerini alıyor olsun. Bellek tarafına, sağ tarafta bellek tarafını bunu incelediğimizde aslında şöyle bir hücre oluşturulduğunu görürüz. Ve ismi a, değeri 100 ve bir de adresi olacaktır 0x 00 A10 diyelim mesela. Böyle bir adresi de olacaktır. İşte biz burada pointer tanımlayabilmemiz için pointer'daki kural şudur. Göstereceği hücrenin türü neyse o türden bir pointer tanımlanmalıdır. Yani ben eğer bir tam sayı göstermek istiyorsam int pointer tanımlayacağım. Ama bunu bir normal değişkenden ayırabilmek için tanımlarken yıldız operatörünü kullanıyoruz. Yıldız operatörü aslında bunun bir gösterici olduğunu, yani normal bir içerisinde değer barındırmadığını, içerisinde adres barındırdığını söylüyor. Ve P'yi kapattığımız zaman geriye ne kalıyor? Int gösterici, int pointer. Yani bu bir tam sayı hücresini gösterebilir demektir aslında. Onun için ben bu şekilde P'ye A'nın adresini atamak istiyorsam adres getir operatörü nedir? Bu şekilde adres getir operatörü ve A'nın adresini getir diyorum ve P'nin içerisine at diyorum. Sol ve sağda aynı türden ifadeler olmalıdır. Yani bir tarafta adres bir tarafta değer olursa böyle bir atamaya C++ izin vermeyecektir. O zaman sağ tarafa bakıyorum, adres P'yi de tek başına bıraktığımda adres demektir. Yıldızı koyarsam değere git demek. Yani o adrese git demektir. O adrese git, oradaki değeri getir demektir. O zaman bize P isminde aslında bir hücre daha oluşturuluyor burada. P isminde ve P'nin içerisine bakın A'nın adresini atamışım. Yani burada A10 diyebiliriz. A'nın adresi. Dolayısıyla biz burada aslında neyi ifade ediyoruz? P'nin A'yı gösterdiğini söylüyoruz burada. O zaman ekrana bazı ifadeleri yazacak olursak mesela A'yı yazalım. Daha sonra bu neydi? Adresi. Bu herhangi bir hücrenin adresini getirebilir. Yani A'nın adresini de getirebilir. Ya da P'nin kendi adresini de getirebilir. Burada mesela P'yi tek başına bırakıyorum. Daha sonra bu şekilde bir şey yazıyorum. Yıldız P ve bir de P'nin kendi adresini getiriyorum. Bakın burada zaten A'yı tek başına, yani bir hücrede eğer direkt ismini söylüyorsanız o hücrenin içeriğini getirir. Yani A dediğiniz zaman hücrenin içeriği nedir? 100'dür. 100'ü getirir. P dediğiniz zaman tek başında hiçbir şey yok. Demek ki hücrenin içeriğini getirecek. Yani P hücresinin içeriği nedir? Bir adrestir. Nerenin adresidir? A'nın adresidir. Ama aynı şekilde P'nin kendi adresi de var. Ve bunlar bu 4 byte olduğu için aslında işte şöyle bir şey olması gerekir. Arada 4 byte olabilmesi için. Evet, bunu kaydedip konsolu açtığımız zaman işte bu program kaynak dosyasını derliyorum ve programı çalıştırdığım zaman bakın ilkinde A'nın tek başına A'yı getir demiştim. Yani hücrenin içeriğini getirdi, yüzü getirdi. Aynı şekilde bir alt satırda A'nın adresini getir demişim. A'nın adresinde nedir? A'nın kendi adresi. Yani buradaki şeye göre işte 61FF0C'dir. P'nin içerisinde yazan nedir? A'nın adresidir. Dolayısıyla dikkat ederseniz ikisinde aynı şey yazıyor. Yani hem burada hem de burada aynı şey yazıyor. Çünkü P'nin içeriği nedir? Hücrenin içeriği A'nın adresidir zaten. Yıldız P nedir? P'nin içerisindeki
yani hücrenin içerisindeki adrese git demektir. Bu adres neresidir? A'nın adresidir. Dolayısıyla A'nın değerini getirecektir P'de ve 100 değerini getirmiş. Bu da P'nin kendi adresi. Dikkat ederseniz arada 4 fark var. Çünkü 4 byte yer kaplıyor. 8, 4 daha 12. 12 de C olduğu için bunlar heksadesimal 16'lık tabanda sayılar. O zaman iki tane önemli operatörümüz var. Bir şu tek başına, yani bu değer getir, yıldız değer getirdir. Yani adrese git değeri getir, bu da adresi getir demektir. Ama tanımlarken bunun bir pointer olduğunu belirtmek için yıldızı burada yine kullanıyoruz. Bu pointer'ı tanımlamak ve tanımladığımız gibi de biz burada aslında A'nın adresini alabiliriz. Yani bu sol taraf hani yıldız P diye değeri getir falan değil, aslında tanımlarken bunun pointer olduğunu tanımlayıp aynı zamanda A'nın adresini de burada verebiliyoruz. Yani text aynı satırda bu işi yapabiliriz. Evet, bunları yaptıktan sonra bu işte A100 değerindeydi. P A'nın adresini gösteriyordu. Yıldız P eşittir 200 dedim mesela ve daha sonra A'yı ekrana yazdırıyorum. Ne olacaktır aslında burada? Tabii ki ekrana 200 yazacaktır. Derleyip çalıştırdığımız zaman ekrana 200 yazacak. Neden? Çünkü bu haldeydi en son, sağ tarafa bakacak olursak. Daha sonra yıldız P demişim. Yıldız P ne demekti? Hücrenin içerisindeki adrese git. Oradaki değeri 200 yap demekti. Dolayısıyla A'nın içerisinde artık 200 yazıyor. A'yı da ekrana yazdırsanız, yıldız P'yi de ekrana yazdırsanız ekrana 200 yazacaktır. Çünkü yani P'nin gösterdiği hücre A hücresi. P kendi içerisinde bir değer saklamıyor. P kendi içerisinde saklıyor. A'nın sadece adresini saklıyor. Ya da bu diğer türlü yaptığımızı düşünün. Yani burada işte A'ya ben 500 verdim ve buraya da yıldız P diyorum bu sefer. Aynı şey. P A'nın adresini gösterdiği için bunu derleyip işte çalıştırdığım zaman bu sefer de yine 500 yazacaktır. Çünkü değerin saklandığı iki ayrı hücre yok. A hücresi değeri saklıyor. P de A'nın adresini saklıyor. Ve sen A'yı 500 yaptığın zaman P A'nın adresindeydi. O adrese git diyorsun. O adrese gittiğimiz zaman 500 değerini görüyoruz ve ekrana 500 değerini yazıyoruz. Şimdi değiş tokuş işlemleri aslında veri yapılarında çok sık kullandığımız işlemlerde swap işlemi diye de ifade edebiliriz bunu. Mesela A'ya 100 vermiştik. Diyelim ki bir de B'ye 200 verdik. Ve burada iki tane pointer tanımlıyorum. Yıldız P ile yıldız R şeklinde iki tane pointer var. P A'yı gösteriyor. R de B'yi gösteriyor. Ve bu bilgiler ışığında diyoruz ki değiş tokuş işlemi yapın. Şimdi değiş tokuş işleminde kastettiğimiz şey aslında mesela burada gösterecek olursak, evet, ne var? Bir tane A hücresi olacak. Bir tane B hücresi, bir tane P hücresi, bir tane de R hücresi. A, B, P ve R hücresi. Ve A'nın adresini yazalım. 00A10, işte 00A14 B'nin adresi. Ve P'nin içeriğine A'nın adresini yazmışız. 00A10. R'nin içerisine de B'nin adresini yazmışız. A14. Yani 9. satıra kadar olan olay bu aslında. A'nın içerisinde de 100 yazıyor, B'nin içerisinde de 200 yazıyor. Şimdi veri yapılarında da biz sıklıkla kullandığımız şey aslında verinin bulunduğu içeriği değiştirmek değil. Yani bir değiş tokuş işleminde yaptığımız şey okların yerini değiştirmek. Çünkü burada P normalde A'yı gösteriyor, R de B'yi gösteriyor. Ve diyelim ki hani birinci elemanımız A olduğu için, öyle mesela, yani A ikinci elemanımız da B diye düşünelim. Ve diyoruz ki bunların yerini değiştirin. Şimdi biz gidip A ile B'nin yerini değiştirmeyeceğiz. Çünkü P birinci elemanı her zaman referans ettiğini düşünüyoruz burada o zaman. P ile R'nin gösterdiği okların yerini değiştirirsek aslında arka planda soyut anlamda sanki artık birinci eleman B'miş gibi olacaktır. Yani burada bizim hücrenin hücre olarak birinci hücre olduğunu önemli değil. Yani burada işte yıldız P demiştik. Ekrana yazmıştık ve burada da yine yıldız R diyoruz. Bunu ekrana yazıyoruz. Değiş tokuş işleminden önce. Değiş tokuş işleminde bu bir değer de olsa, bir adres de olsa bir yedek alana ihtiyacım var değiş tokuş yapabilmek için. Bir tane TMP diye bir alan oluşturuyorum. Buna P'yi atıyorum. Daha sonra P'ye R'yi atıyorum ve R'ye de TMP'yi atıyorum. Ve ne oldu aslında?
buradaki okların yerleri değişti aslında. Artık R A'yı gösteriyor. P de B'yi gösteriyor. Dolayısıyla hani P biz eğer birinci eleman, R ile ikinci eleman olarak biz bu şekilde kabul etmişsek artık yıldız P dediğimiz zaman ve burada da yıldız R dediğimiz zaman buraya bir tane daha endline koyalım. Bir satır fazladan boşluk olsun. Ve bakın bunu gidip derlediğimizi düşünüyoruz. Ve gördüğünüz gibi 100 200'dü. Artık 200 oldu. Aslında A ile B'nin yeri değişmedi. Yani A ile B aynı yerde ama önemli olan kullanıcıya nasıl hissettirdiğinizdir. Burada dediğim gibi bizim varsaydığımız, arka planda varsaydığımız P birinci elemanı gösteriyordu, R ikinci elemanı gösteriyordu. O zaman burada birinci elemanım 100 iken bir anda birinci eleman artık 200 oldu. Bu veri yapılarında da çok sık kullanacağımız bir tekniktir. Hücrelerin o bulunduğu konum bizim açımızdan hiç önemi yok. Hücrelerin bulunduğu konumunun asıl önemli olan buradaki referansların gösterdiği yerler. Çünkü onları biz baz alıyoruz. Gelelim eşitlik kontrolüne. Bakın burada şuraya kadar silecek olursak ne var? Evet, elimizde A ve B hücreleri var ve P ile R adresleri de A ile B'yi gösteriyor. Tabii buradaki şu şekilde yani 9. satıra kadar P A'yı gösteriyor. R de aslında B'yi gösteriyor. Ve eşitlik kontrolü de biz neyi kastediyoruz? Mesela şöyle bir şey yaptığımızı düşünün. İşte P eşittir R ve ekrana eşit yazıyorum. Else'de ise ekrana da eşit değil yazacağım. Ve içerisine de ikisinin de 100 değerini atıyorum. Dolayısıyla burada da artık 100 değeri var. Burada da 100 değeri var. Ve eşitlik kontrolü yapıyorum. Şimdi burada değerlerimizde eşit değil çıkıyor. Niye? Çünkü bizim burada yaptığımız, bakın, P ve R tek başına bırakıldığı zaman ne getiriyordu? Kendi içerisindeki hücrenin içeriğini getiriyordu. Sağ tarafa bakarsak hücrelerin içeriği eşit değil zaten. Yani burada bizim aslında karşılaştırma yaptığımız şey nedir? P ile R aynı hücreyi mi gösteriyor? Ama eşitlikten bizim kastettiğimiz eğer buysa tamam, bu şekilde doğru bir karşılaştırma. Yok eğer biz değerlerin gösterdikleri hücreler farklı bile olsa içerisindeki değerler eşit mi değil mi? Bunun kontrolünü yapmak istiyorsak başlarına yıldızı getirmemiz gerekiyor. Yani P'nin içerisindeki adrese git ve R'nin içerisindeki adrese git. Değerler eşitse o zaman biz buna eşit diyeceğiz. Evet, yine derleyip çalıştırdığımız zaman bu sefer eşit ifadesini alırız. Yani burada aslında bizim kastettiğimiz nedir ona bakmamız lazım. Biliyorsunuz heap bellek bölgesi vardı. Programcının aslında kontrolüne bırakılmış. Yani orada bir bölge ayırmak istediğiniz zaman new operatörünü kullanıyorsunuz. İade de etmeniz gerekiyor. Yoksa C++ dilinde orayı bırakırsanız çöp olarak kalır. Delete operatörünü kullanarak orayı iade edebiliyoruz. Şimdi heap'teki bir oluşturmadan bahsedecek olursak burada int yıldız p dedim ve eşittir new int diyorum. Ve buraya mesela 100 değerini getiriyorum. Daha sonra da aşağıda mesela P'yi iade ediyorum. Bu şekilde bunu düşünebiliriz. Şimdi deminkinden nasıl bir farkı var? Ona bir bakalım. Bir kere burada çalışma anı yığını var. Runtime stack. Burada da heap bellek bölgesi var. P lokal bir pointer. Dolayısıyla aslında bu çalışma anı yığınında. P burada. Ama new heap'te bir alan oluşturuyor. Bir hücre oluşturuyor. Heap'te bir hücre oluşturuyor ve içerisinde 100 yazıyor ve heap'teki bellek kısımlarında isim yoktur. Adresiyle oraya erişirsin. Onun için eğer heap'te bir yer ayırmak istiyorsanız C++'da mecbur pointer kullanmanız gerekiyor. İşte buradaki adres neyse 0x00a10 mesela buradaki adres, o zaman bunu buraya yazmamız gerekiyor ve bu burayı gösteriyor demektir. Yani P'nin kendisi
çalışma anı yığınında ama gösterdiği yer hip ve leg bölgesinde ve buranın iade edilmesi lazım. Bir önceki örneklerimizde gösterdiği hücreler de çalışma anı yığınındaydı. RTS'nin içerisindeydi. Dolayısıyla onları iade etmemize gerek yoktu ama burada hipte oluşan bir yeri iade etmemiz gerekiyor. Ve bakın burada işte yıldız P dediğimiz zaman ve daha sonra da bu P'yi iade ediyorum. Bunu çalıştırdığımız zaman ekrana yüzü alırız ama bir öncekinden farkı nedir? Artık gösterdiğim hücre hip ve leg bölgesinde ve bu pointer'ı yani P'yi kaybetmeden iade etmem lazım. Çünkü bu hücrenin adresi P'nin içerisinde ve P kaybolursa o adres elimde kalmamış oluyor. Çünkü delayed P dediğiniz şey burada P'yi sil demek değildir. Yani P hücresini sil değil. P tek başına bırakınca neydi? İçeriğini getiriyordu. İçerisinde nerenin adresi var? Demek ki hip ve leg bölgesindeki o hücrenin adresi var. O hücreyi iade eder. Ve anında iade eder. Yani bunu yazdığınız an anında iade edecektir. Bir pointer'ı illaki hani P ile oluşturduk diye P ile iade etmemiz gerekmeyebilir. Bazı durumlarda mesela bir tane daha pointer tanımlamışsınızdır ve P'yi buraya atamışsınızdır. Dolayısıyla şu an aslında sağ tarafa bakacak olursak burada da R var ve R'nin içerisinde de şu an aynı şey yazıyor. Yani bu da burayı gösteriyor ve bir hücreyi hip ve leg bölgesindeki bir hücreyi isterse 10 tane pointer gösterici göstersin sadece bir kez iade ediyoruz. Çünkü bu bir kez oluşturulmuş. New bir kez yazıyor. Bu bir kez iade edilmesi lazım. İade edilirken isterse delete P'yi kullanırsınız, isterse delete R'yi kullanırsınız ama sadece bir kere iade etmeniz lazım. Evet, bu şekilde bunun çalıştırdığım zaman ekrana yüzü gelir ve çöpte iade edilmiş olur. Yani çöp oluşmaz daha doğrusu. Ve hani burada bu R'yi atamadan önce diyelim ki siz burada P eşittir new int bir şey yazdınız. İşte o bir önceki yer çöp olarak kalır. Yani daha sonra atamanın bir anlamı yok. Şu an bu satırda 7. satırda yaptığınız an P'nin eski gösterdiği hücre çöp kalır. Çöp olarak kalır. Çünkü burada yeni bir hücreyi göstermeye başladım. Eski adresi kaybetmiştiniz. O zaman bu önce şunu yaptık. Yani şöyle bir atama yaptıktan sonra yapılabilir. Evet, R ve ondan sonra da P'yi de artık iade etmeniz lazım. Çünkü P ayrı bir hücreyi gösteriyor. Bir öncekini de kaybetmemiş olduk çünkü R'ye atamıştım onu yenisine atamadan önce. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Veri yapılarında da işte sürekli adres değiştirme işlemleri olacağı için burada şeyi kaybetmeden önce hani çöp oluşma durumunu engellemek adına mutlaka ya yedek bir pointer'a atamak ya da direkt iade etmek gerekiyor. Şimdi dedik ki int'i göstermek için bir int pointer, işte bir double'ı göstermek için bir double pointer ya da bir string'i göstermek için bir string pointer. Peki void pointer ne oluyor? Void pointer'ı bir object gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında herhangi bir hücreyi gösterme yeteneğine sahiptir. Mesela şöyle bir örnek verelim. Yine burada A100 olsun ve bir string isim diyelim. Bunda da işte Ahmet ismini verdik. 2 tane hücremiz var. Ve bu iki hücrenin bir tane de void pointer tanımlıyorum. Void göstericisi. Bu ne demek? Türü yok göstericinin. Dolayısıyla herhangi bir hücreyi gösterebilir aslında bu. Ve burada işte mesela P'nin içerisine A'yı atayabilir miyim? Atayabilirim. Derlediğimiz zaman herhangi bir hata almayacağız. Evet, herhangi bir hata almadık. Sıkıntı nedir? Bunu kullanırken içerisinde ne olduğunu bilmeniz lazım. Yani bu bir nevi boxing, unboxing kavramı, kutulama, kutuyu açma kavramı. Kutularken sıkıntı yok. Bu A'nın adresini P'ye atarken biz aslında kutulama yapıyoruz. Ama kutuyu açarken içerisinde ne olduğunu söylemeniz lazım. Yoksa bunu kullanamaz. Yani direkt şöyle yaptığınızı düşünün. İşte P'nin gösterdiği adrese git, oradaki değeri yazdır. Ama değerin hangi türden olduğunu bilmiyor. Dolayısıyla siz bunu derlediğiniz zaman hata alacaksınız. Çünkü içerisindeki türü ona söylemeniz lazım. Burada da static cast kullanmamız gerekecek. Static cast kullanarak yani P'nin ne olduğunu söyleyecek bir static cast kullanıyorum. Diyorum ki içerisinde int pointer var. Bu şu an çünkü int bir tam sayı gösteriyorsa içerisinde int pointer vardır. Evet, bunu bu şekilde dönüştürüyorum. Int pointer'a şu an adres başına da niye yanlış koydum? O adrese gidip değeri yazsın diye. Artık herhangi bir hata almayız ve programı çalıştırdığımız zaman ekrana 100 gelir. Yani bu void pointer'ın avantajı nedir?
farklı türlerde gösterebildiğim için bakın aynı program içerisinde P bu sefer ismi gösterebilir. Artık A'yı göstermiyor. İsim hücresini gösteriyor. Ne var içerisinde? String var. Başka türden bir şey. Ama yine aynı kural geçerli. Ben onu kullanacağım zaman, yani mesela ekrana yaz dedik. Herhangi bir kullanma şekli olabilir. Kullanacağım zaman artık ne var içerisinde diyorum? Bir string pointer var. Ona göre kullan diyorum. Ve bakın aynı programda yazdığım zaman hem ekrana tam sayı yazabildi aynı pointer'ı kullanarak, hem de Ahmet yani bir string'i yazabildi aslında. Bu şekilde şeyden bağımsız, türden bağımsız bir göstericide tanımlayabiliriz. Şimdi burada şunu aslında vurgulamakta fayda var. Örneğin bir int düşünün. Int, işte bu x olsun 10. Bir tane de double y olsun. Bu da işte 10.7 diyelim. Ve ben bunların kapladıkları alanlara bakmak istiyorum. Mesela size of x'e bakacağım. Yani x'in boyutu nedir? Aslında neydi o? X'in boyutu değildi, türünün boyutuydu. Yani int'in boyutu nedir aslında? O da 4 byte olacak. Double da 8 byte olacak aslında. Size of y diyorum. İşte yine bu şekilde ekrana yazacak olursak ve derliyorum. Çalıştırdığım zaman 4 ve 8, yani x'in, daha doğrusu int türünün bellekte kapladığı alan 4 byte'tır. Y'ninkisi de 8 byte'tır. Ama bakın burada bunun diyelim ki silelim buraya. İşte yıldız x diyelim. Bunu da silelim. Yani bunları şimdi bir pointer'a dönüştürdüm. Biri int pointer, biri double pointer. Ve tekrar derliyorum. Çalıştırdığımda ikisinde de 4 yazıyor. Dolayısıyla pointer, çünkü içerisinde double pointer de olsa, int pointer de olsa içerisinde sakladığı şey nedir? Adrestir. Aynı şeydir. Yani bir int double gibi biri işte tam sayıyken biri virgüllü sayılar destekle ilgili bir şey değil. İkisinde de aynı şey olacağı için pointer'ın boyutu sabittir. Yani 4 byte'tir. İsterse short olsun, isterseniz mesela bunu short yapalım ki normalde short aslında şey olarak bakın şöyle yapalım. Birini pointer yapalım, birini normal değişken yapalım. Biri 2 byte'tır aslında. Yani short 2 byte'tır ve bunu çalıştırdığımız zaman bakın 2 byte'tır normal short türü, ama pointer'ı yine 4 byte. Çünkü pointer her zaman 4 byte sabittir. Türe göre boyut artmaz. Sadece buradaki türün esprisi nedir? Hangi gösterdiğin hücrenin türü nedir? Onu belirtmek için. Yani bir short pointer double pointer'ı gösteremez. Short pointer'ı göstermesi gerekiyor. Evet, son olarak ikili göstericilerden bahsetmek istiyorum. İkili, üçlü gösterici yapılabilir. Ne demektir bu? Her bir yıldızı eklediğiniz zaman değere gitmek için bir adım daha arttırmış oluyorsunuz. Yani siz normalde yıldız P dediğiniz zaman değere bir adımda ulaşıyordu. İçerisindeki adresi bir adım atladığım zaman değere ulaşabiliyordum. Başına bir yıldız daha koyarsanız bu 2 adımda değere ulaşabiliyorsun demektir. Bir yıldız daha koydunuz 3 adımda değere. Dolayısıyla burada mesela şöyle bir tek adımlı bir pointer yazdık. Ve A değerimiz yine 100 olsun. Burada P de A'nın adresini gösterecek. A'nın adresi. Bir tane de şey tanımlayacağız. Çift pointer, yani ikili pointer tanımlıyoruz. Bakın bu A olamaz. Diyebilirsiniz hani sol tarafta da adres var, sağ taraf, hayır. Sol tarafta ikili adres var, sağ tarafta tekli adres var. Tekli adresi ikili adrese atayamazsınız. Yani eğer yani ikili adımda ulaşılabiliyorsa sağ taraftan gelecek adreste de ikili adımda ulaşılması lazım. Onun için buraya ne yazabiliriz? P'yi de yazamayız. Niye? P'nin içeriği zaten A'nın adresi. Yani bu P yazmakla bunun yazma arasında hiçbir fark yok. Aynı şeyi getiriyor zaten. O zaman P'nin adresini yazabilirsiniz. Böyle bir atama geçerlidir. Bakın bunu hücre olarak gösterirsek sağ tarafta bir A hücresi oluştu. Ve bu A hücresi değeri 100 ve 0x00A10 demiştik. Ve bir tane de P hücresi oluşuyor. Bu P hücresinin içerisinde ne koymuşuz? A'nın adresini. O zaman 0x00A10 dedik ve bu burayı gösteriyor. Yani şimdi bir tane de ikili pointer. Tabii bu aynı isimde olamaz. Buna da PP diyelim. Bu da PP mesela burada. O zaman buraya atacağınız şey 2 adımda değere ulaşılabilir bir şey olması lazım. P'nin adresini atadığınız zaman işte A14 0x00A14
Ne oluyor? Bu burayı gösteriyor. Değere gitmek için 2 adım atmanız lazım. O zaman bu geçerli bir atamadır. İster 3 yıldız olsun ister 4 yıldız olsun tek kontrol edeceğimiz şey sol tarafta kaç adımda değere gidiyoruz. Sağ taraftan gelecek şey de o kadar adımda ancak gittiğimiz zaman olabilir. Yani int tek yıldızlı, int 2 yıldızlıya atanamaz. Int 2 yıldızlı, int 2 yıldızlıya atanabilir. Ve bu şekilde aslında yazdıracağımız birçok şey var. Mesela A'nın değeri, sonra A'nın kendi adresi, daha sonra işte P'nin içeriği, daha sonra P'nin içerisindeki adrese gittiğim zaman değeri yazdırma ve P'nin kendi adresi. Daha sonra PP'nin içeriği ve PP'nin bir adımda gidebileceğimiz yeri neresidir? Çünkü bir adımda da gidebilirsiniz ama yine adrese gidersiniz. 2 adımda gidebileceğimiz yer neresidir? Ve bir de PP'nin kendi adresi de var. Sonuçta bu da bir hücre. Bunu derleyecek olursak, evet, çıkan sonucu yorumlayalım. İlkinde A'nın içeriğini yazmıştı 100. Sol taraftan ve sağ taraftan aynı anda kontrol edersek 9. satırda A'nın adresi ve bir altta bakın aynı şey. Çünkü P'nin içeriği A'nın adresi zaten bunlar aynı. Bir altta yıldız P A'nın değerine gitmiş oluyor ve bir altta P'nin kendi adresi. Dolayısıyla 13. satırdaki ile 12. satırdaki eşit çünkü o da P'nin adresini tutuyordu. İkili pointer. İkili pointer'da bir adres bir adımda gidersek nereye gitmiş oluruz? A'nın adresine gitmiş oluruz. Dikkat edin. Bir adımda gittiğimiz zaman A'nın adresine gitmiş olduk. 2 adımda gidersek işte o zaman ancak değere erişmiş oluyoruz. Yani ilk adımda yine karşımıza çıkan bir adres. 2 adımda gittiğimizde artık değere erişmiş oluyoruz. Ve 16. satırda yazan da PP'nin kendi adresi. İkili pointer'ın kendi adresi olmuş oluyor. Evet, veri yapıları açısından oldukça önemli ve hatta yani veri yapıları ve C++'taki veri yapıları açısından oldukça önemli olan göstericiler konusunun çok iyi anlaşılması gerektiğini tekrar vurgulayarak bir başka videoda görüşmek dileğiyle.